A noiva negridum casamento arranjado chava que ninguma queria, e que uma garratinha cicero. Você pode ser minha mami para sempre? Interior de Sao Paulo. Final de Primavera de 1883. O apito do trem já havia desaparecido à distância, mas clarimanesses continuava na plataforma. O coração apertado como punho cerrado. Suas mãos enlavadas apertavam uma sacola de viagem gasta. E SUA respirou formava uma nevoa no ar fresco de manhã, carregada de uma tristeza que passava como chumbo. A poeira rotativa em suas botas enquanto os últimos passageiros saiam pelo caminho de Rico à cidade, recebidos por famílias calorosas ou cumprimentados por comerciantes animados. Ninguém tinha vindo buscá-la de novo. O vazio se recuava como grito silencioso, ampliando a solidão que consumia por dentro. Clara senta-se em banco de madeira rústica e fria. Sua postura rígida sob o peso de humilheo que queimava como fogo em sua alma. Ela puxou uma carta do casaco, com as bordas amassadas e macias de tanto ser lida, cada palavra gravada em sua memória como uma ferida que neo cicatriza. Tinha memorizado cada linha. Cada promessa rabiscada pelo homem que assinava como Horácio Coutinho. Tinha lar tranquilo, uma ler queniam lugar para uma alma jovem pertencer. Mas ninguém veio. Oh! Horácio, nenhuma caroca, nenhum convite, apenas o silêncio ensurdecido que fazia questionar seu próprio valor. E uma certa distância, dois rapazes se apoiavam em barrel. Sorrindo por trás das mãos, seus olhos maliciosos cortando como lâminas. Deles rio alto, ou som ecoando como uma bofetada. Lá está ela, a mestica que a dos livros. A chuque, esse caçar como fazendeiro foi. Clara esse encolho, o paito esse contrando de dor. Como esse aquelas palavras reabrissam velhas cicatrizes. Neo era a primeira vez. Ela já havia sido abandonada no altar, duas vezes em público, com olhos de pena e susurros de julgamento, e uma em particular, onde Regico veio como uma carta fria e impessoal. Cada vez, a verdade subia como gasto amargo na garganta deles. Ela tem sendo indio, sabe? A me delaneo escolheu o pai. Foi levada à força. Esse sang cor fundo. E mesmo quando Clara abriu uma pequena biblioteca perto do forte, os susurros a seguiram como sombras persistentes. Orfa mestica, criada por freiras, intocável. Lágrimas brotaram quando contra o vento frio, escorrendo por esse rosto como rios de desespero acumulado. Ela baixa sua cabica, os ombros cavados sob o fardo de enas de Regico, sentindo esse invisível, indecedida, como esse o mundo inteiro conspiras para confirmar sua insignificância. Neo corava na frente de ninguém ha enas, mas agora corava em silêncio. Sem esperança, a carta esse amassando em su colorado como sonho despertado. Passos pequenos se aproximaram, leaves como folhas ao vento. Enteo, uma voz de criança clara e brilhante corta o ar. Você está machucada? Clara ergueu o olhar. O coração pulando depressa. Uma menina com neo mês de 3 anos esteve parada a sua frente. Os olhos arregalados de preocupação genuína. Caios de uma inocência que tocava a alma. Ela usava casaco de la grande dames, que a fez e parecer ainda menor, e luvinas que pendiam de cordo e o redor do pescoço. Cachos dourados escapavam de gorro de trico, dancando suavemente na brisa. Bento abriu a porta sem dizer uma palavra, revelando o interior simples. O fogo já estalava, lancando longas sombras en as paredes de tabuas rústicas, criando uma atmosfera de acolhimento tímido. Uma única cama ficava no cano mais distante. Uma mesinha, uma cadeira de balanco. Tudo simples, mas limpo, como esse o lugar latas para manter a dignidade meio a brisa. Pode pender esse o casaco ali, diz Bento, apontando para gancho e o lado de porta. Clara hesita novamente, o paito apertado. Neo vou ficar muito tempo. Bento nem ergueu over enquanto durava as botas. Sua voz firme mas neo hostil.
A deciso asua, mas neo convidiae par ficar par semper, a penis estenoid. As bochiches declara coram, uma mistura de vergana y gratideo. Agredico sua honestidade. Ili esse movu para lerera. Mexendo o encepedo na panela, o aroma de tempero simples prienchendo, o ar y acquisendo, o curasso declara un palco maze. Y para que fic registrado, neo li escrivi nen humicarda. Clara piscu, o choque adingindo e como soco no estimego. Voce neo e Horacio Cutino. Bento soltuum sam seco, algo entre uma risada y grunhido. Carregado de margara. Horacio Cutino e garoto, de 16 anos que limpa os establos paramim, de vez em quando. Gasta de bancar o casmin tiro com a correspondencia alhia. Provavelmente que era uma piada. Clara encruou chau, as maus apertando a alca de sacola de viagem, sentindo esse toli trida, as lágrimas amicando voltar. Lia, sentindo a tenseo, subiu no banco perto, do fogo e do tapano seno o esciuledo. Pode sentar aqui, diz ela, com uma inocência que dirixa o galo no coração de Clara. E o lugar mais quente. Clara senta-se, ainda neo tirando as luvas, como esse manifesta uma barreira emotional. Els camramim que silencio, o tilintar das calhiers ecoando a awkwardness, mas também uma paz frágil. Bento diz palco, sua presença solida mas distante. Clara diz minos, o coração passado. Apenas lia, como esse canarola alegre, e seus ruidos o tomar sopa, parecia neo ser afetada pelo constrangimento, trazendo luz o momento. Depois do jantar, Clara se levantou, o estómago satisfeito mas a alma inquieta. Obrigada pelo refrigerio. Eu devo ir. Mas antes que pudesse chegar à porta, já escorga de esse seno e esse agro as suas saias, os hinho suplicantes. Neo chor crianca. Você diz que neo tina uma casa. Esta é uma. Clara esse abixa gentilmente, o coração esse pretendo como vulnerabilidade de menina. Meu bem, esta neo é a minha casa. O labio de lia tremio, amiacando lágrimas. Pode ser. So por pequeno. Clara alhu para benosem saber. O que dizer? Os alhas implorando, orientaco. Ele esse recosta na cadeira de brecos cruzados. Uma sombra de moco cruzando, esse rasto. Ela esse apega rápido. Murmura ele, com uma tenura escondida. Eu dermo no celero, diz Clara, eu perdo de lerera. So por esta noite. Bento neo responde de imediato, ponderando. Enteo ele assentiu. Pode ficar cama, e eu fico acredito. Clara algo eo redere foi quando vai, no canto, escondido atrás de uma pila de cobertores dobrados, pequeno vestido com cangas fito a mão, do tipo usado por meninas indígenas. Ao lado, uma prateleira baixa de madeira, esculpida com cuidado, contendo itens sagrados. Uma pena, cala de quesa, pequeno saquinho de salvia seca. Clara se aproximou, o coração se apertando com reconhecimento. Ela era guarani, diz ela suavemente, tocando o vestido com reverência. A voz de Bento veio de trás dela, ruca de dor contida. Era Clara se viru. Ele neo vacilu, mas as alhas traem uma tristeza profunda. Ela mor durante guiada do ano passado. Uma febre leva rápido. O coração de Clara se aperdu como esse fosso dela própria. Uma impatiência profunda florescendo. Sinto muito, diz ela, as palavras carregadas de genuína complexo. Bento neo respondeu. Apenas acrescenta mesmo tronco e o fogo. O gesto mecânico escondendo sua vulnerabilidade. Mais tarde, quando já havia adormecido, enhada o lado do cachorro, Clara senta-se perto de janela como cobertor sobre os ombros, o silencio de noite amplificando seus pensamentos. Bento falou do outro lado da sala. Você pode ficar por alguns dias. Ela fica calma quando você está aqui. Clara olhou para ele, sentindo uma conexão sutil se formando.
Estituto bem. Neo pediria mais nada. Ele ascensu uma vez, depois volto para sua cadeira. Nenem dos dois volumes naquela noite. Mas o fogo quando baixo, e o cacibre neo paricia mais lugar fido para uma pessoa só. Habeam cala crescente. Como realizes esse enchilicando no solo. Tudo comico calma repio sudo. Que logo esse transforma tremor incontrolável. Lia, que havia de encado de scalca no campo naquela manha, caia de alegria infantil, agora esteve encalhada na cama, a pele curada e úmida de suor, ou es ojos vidrados de desconforto. Eo anoidecer, sua respirqueo vena suspiros curdos, su corpo tremendo sob o cobre como folas eo vento forte. Vento pereveo ledo della, os alhas ergulados de panico cru, o paido apertado de terra paternal. Suas mãos geralmente firmes como martelo ou rifle, agora tremiam enquanto ele tentava pressionar pano úmido sua testa ardente. Sentindo esse impendiente de fragilidade de vida, ela está queimando de febre. Murmurili, a voz falhando de desespero. Clara estava organizando o vesperto de Herrera, o aroma calmante contrastando como tenseo, quando ouviu a tenseo sua voz. Ela se levanta rapidamente, atravessando o comodo com o coração acelerado. O que aconteceu? Ela estava bem esta manhã. Sou resfriado, diz Bento, mas sua voz traia o medo. Depois fica quieta. Quieta demais. Clara coloca a mão na bochicha de Lia. O calor pulsando atrás de pele como fogo sob galo fino, enviando choque de urgência por su corpo. Ela está com febre, diz Clara com calma forcada, e uma febre alta, a boca de Bento contraiu, o pânico crescendo. Podemos levar para a cidade? Neo esta noite. As estradas estão escorregadias e ela neo aguentaria a viagem. Bento levanto, andando lado para o outro, as mãos cerradas frustraqueo. E neo sei o que fazer. Clara toco o breco, gesto de consolo que transmite força. E sei. Ele algo surpreso, esperando brotando meio o chaos. Meio avu, diz ela, com uma determinação nascida de memórias antigas. Era page guarani. Ele me ensinou coisas que funcionam quando nada mais funciona. Bendo hesitou, o conflito ainda não visível, mas assentiu, confiando por necessidade. Imediatamente Clara se moveu, pegando sua sacola reais, secas e pacotes de folhas enroladas, cada item carregado de significado ancestral. Ferviu água, infundiu as ervas, esmagou atrás formar uma pasta grossa, seus movimentos rápidos e seguros, guiados por uma arranca que a fortalecia. Bento observava do canto, de brecos cruzados mas tenso, o coração batendo como tambor de guerra. Ela é só uma criança, murmurou, a voz embargada de moco. Clara, enquanto colocava o pano de ervas no peito de Lia, responde com impatiência, mas ela clama como se estivesse carregando o mundo. Ela é tudo o que eu tenho, diz Bento com a voz rouca, revelando a profundidade de seu amor medo. Clara neo respondeu. Continua trabalhando. Levanto a cabeça de Lia. Abriu seus lábios com cuidado e pingo chá amargo lentamente sua língua. A menina gemiu, mas engoliu. E Clara sussurrou. Ela precisa sur para expulsar febre. Se conseguir, a febre vai ceder antes do amanhecer. O cordo ficou silencio. Excito pelo estalo do fogo e gemido occasional vindo de cama, cada som amplificando o tenseo. Bento senta-se banquinho, cotovilos nos jolhos, os alhas nunca se desviando de sua filha, como sua vigilância pides protegê-la. Você já fez isso antes? Ele pergunta suavemente, buscando reassurance. Clara assentiu, compartilhando pedico de sai. Duas vezes. A menino taxa tanto que neo consegue respirar. O outro teve a febre depois de uma cacada, no inverno. E ele sobreviveu. A mandíbula de Bento se contraiu,
Grado mas ainda ansioso. Você Paris me segura do que a maioria dos médicos. Eu precisava ser, diz ela simplesmente, com uma tristeza sutil. Onde eu cresci, ninguém vinha nos ajudar quando ficávamos doentes. Ele estudo su rosto, sua calma, sua certeza, a gentileza em suas mãos, e algo dentro dele mudo, uma barreira se recando, permitindo que agradeu e admiraco fluissem. Ele não estava acostumado como aquilo, a ser agitado, a ser cuidado, sempre fora o partido, o que defendia da dor. Mas esta noite, era clara como estava entre a morte sua filha, e isso o tocava profundamente. Ela limpou a testa de lhe como pano macio, troco compressa, do mês chá, sussurra cancos de nainar uma língua que benoneo conhecia, mas que sova como balsamo para a alma. Algo momento depois de meia-noite, a criança esse mexu. Suas bochechas ainda estavam corridas, mas a sua respiração não era mais áspera. Ela abriu os olhos, de vez mais vivos. Mami, sussurra ela, olhando para Clara. Clara congela, o coração hinchando de moco inesperada. Bento inspira bruscamente, lágrimas neo derramadas brilhando em seus olhos. Lia estendeu a mão, os dedos procurando encontrar a mão de Clara. Ela seguiu com força, depois voltou a dormir. Clara olhou para Bento, os lábios entreabertos, aturdida. Ela não entende, diz Clara em voz baixa, mas com uma alegria tímida. O rosto de Bento era indecifrável, a luz do fogo, mas a sua voz, quando veio, era baixa e carregada. Ela sabe o que Paris seguro. Eles ficaram em silêncio comparado e profundo. Lá fora, a guiada se agrava as janelas. Lá dentro, a menina dormia como a mão nada clara. E Bento observava as duas como esse visam sano frágil demais para ser dito em voz alta, mas que enriqueceu coração de esperança renovada. Ele não diz obrigado pela manhã. Quando Clara acordou, rígida perto de l'herrera, encontrou uma xícara de café esperando na mesa, fresco e servido só para ela, gesto silencioso de gratidão que tocou sua alma. As estrelas lá fora pescavam frias e claras, espojadas pelos como brasas distantes. Dentro do cassibra, o fogo queimava baixo, lancando longas sombras pelas paredes de madeira. Clara senta-se no degrau da varanda, com zel apertado nos ombros, uma caneca de chá com as mãos, o vapor subindo como suspiros de paz. A noite estava silenciosa, excito pelo sussurro do vento. Lia havia adormecido horizontes, enanjada em ninho de cobertores que Clara havia remendado com carinho. Bento estava na outraponta da varanda, de bracos cruzados, os olhos fixos na lina das árvores. Perdido em pensamentos profundos, por bio em tempo. Nenem dos dois falou, o silencio confortable como um abraço. Enteo, Clara quebrou o silencio, sua voz suave mas carregada. Ela me pergunta de novo esta noite. Bento esse vairu, curioso e atento. Olha, Clara sentiu. Ela queria saber se eu tive uma mami. Eu disse ela que sim, uma vez. Uma mulher que segurava minha mão quando eu curava, que cantava para as estrelas como esse façam suas armas. Bento esse apoia na grade, convidando-a a continuar. Sua made a verdade? Neo, diz Clara suavemente, a memória trazendo uma melancolia dolce. A mulher que me deu a luz more na noite que nasci. A testa de Bento esse franzio, empeixa silenciosa. Minha me era guarni, diz Clara, bebendo gol do chá. Sua voz neo tremendo, mas carregada de moco acumulada. Meu pai era oficial do exército. Seus dedos se apertaram ao redor de caneca, como se segurassem o passado. Ela foi levada durante a matéria, deixada grávida. Alguns dizem que ele pretendia voltar, outros que estava bebendo. Eu não me lembro dele e não quero lembrar. Bento ficou em silêncio, ouvindo com respeito. A tribo me acolheu.
Nem todos concordaram, mas uma anche me cryo como esse eu faço sua. Aprendi a ler on testa aprender cavalgar. Aprendi a misturar ervas, costar macassins, cantar histórias para criancas. Ela soria levamenti, mas os alhas marajados revelavam a dor. Mas nunca dixia de ser o que el sussurravam, a filha bastarda, mestica, uma lembranca indecegida. Bento sente-se na outrapana do degrau, aproximando-se emocionalmente. Quando eu tinha 17 anos, commerciant passo por lá. Diz que eu era bonita demais para al dia. Ele me levou para uma cidade. Permite-me ajudar a encontrar trabalho, uma vida. OSD dos declara esse apertar mês. A voz sendo com vulnerabilidade. O primeiro homem com quem fique a noiva era filho dom pastor. Iamos nos casar na primavera. Então ele descobriu o que ele diz. Ela pausou, o pai doendo. Ele não diz nada, apenas peruda perecer. Mando o irmão me dizer que o casamento esteve cancelado. Bendo não diz nada, mas a sua presença era apoio silencioso. O segundo me escreve cartas. Permita uma fazenda, uma família. Mas quando chegue, ele nem sequer abriu a porta. A maid dele saiu e diz que ele havia mudado de ideia. Clara alhu para escuridão, as lágrimas escorrendo devagar. O terceiro chegou a ficar no altar comigo, diz os votos, calico o ano no meio de do. Bendo alhu para ela, os alhas esse estritando com impatient. Ele me deix naquela noite. Diz que não conseguia dormir ao lado de uma mulher que tinha sangue de selvagens. As palavras pairaram no ar como fumica amarga, revivendo a dor. E eu parei de tentar depois disso, diz Clara, com resignação profunda. Apenas fiquei na minha. Trabalhei na biblioteca e há histórias para os filhos dos outros. Ela baixou o olhar. Que preenche aquele formulário. Noiva por correspondência. Parecia tolo, mas pensei que talvez alguém por AI ansigas elam do passado. Bento a algo por longo e silencioso tempo, absorvendo a sua história. Neo fui eu que escrevi para você, disse ele finalmente. Clara do meio sorriso, tocada pela honestidade. E eu sei. Els ficaram silencio compartilhado. Ente o beno flucama vos baixa. E eu can hisiam hamam uma vez que diz que o sang canta a verdade uma pessoa. Clara alha de lado. Você acredita nisso? Acreditava, diz Bento, com uma vulnerabilidade rara. E que tive uma filha com a pele mais escura que a minha, e o mundo me diz que ela era menos que inteira. Ele olha para Clara. Os alhas caios de moco. Ela é a melhor coisa que eu já fiz. Suas palavras eram simples, mas tocaram Clara profundamente, como uma abraço para sua alma ferida. E no silêncio que se seguiu, Clara respirou pouco mais aliviada. Pela primeira vez na vida, Neo sente que tinha que explicar como era. Ela apenas era, e alguma óbvia, sem julgamento. O fogo já estava baixo quando Beno voltou de verificar as armadilhas. A neve se agarrando, as suas botas tufos malhados, e seus ombros salpicados de branco. Como se o tempo tivesse se acomodado ali, carregando o peso do mundo. Clara estava perto de Herrera, costurando remendo dos vestidos de lã, a testa franzida com certeza. Mas o coração lhe pela rotina que se formava. Ela ergueu o quando ele entrou, notando a fadiga seus alhas. Encontra alguma coisa? Qualo? Murmurou ele, tirando o casaco. Pequeno. Ele não olha nos alhas enquanto pendurava o casaco, mas Clara podia sentir algo diferente nele esta noite. Menos guardado, mais frágil, como se uma parte estivesse desabando. Ela puxou a golha preocupada. Você está bem? Bento hesitou. Depois foi a mesa. Serviu-se copo de água e ficou olhando pela janela para escuridão, o reflexo revelando uma tristeza profunda. Ela costumava que quando a vinha, disse ele, a voz baixa
e carregada de saudade. Clara esse vairu, convidando a compartilhar. Minha esposa, acrescente ele, como moco crua. Ameidolia. Clara neo diz nada, apenas ouviu. O coração esse brindou para sua dor. Ela era Guarani. O nome dela era Jackie. Significava lua. Ele bebeu água, mas neo esse vairu. Como esse enfrentar as memórias fos doloroso demes. Ela tinha alhas que rime de mim mesmo quando sua boca neo ria. Sorriso suave passo por esse rosto, mas neo permaneceu, substituído por tristeza. Nos conhecimos quando eu tinha 22 anos. Eu estava sangrando do ferimento de bala e quase delirando. Ela me encontra perto do rio. Suedo de mim durante a febre. Ele pausou, a voz embargada. Ela falava pouco português. Eu não falava nada de Guarani, mas de alguma forma construímos uma vida. OSD2 declara-se fecaramam, SCU Colorado, empeixa florescendo. Quando atru para a cidade, eles alhavam, sussurravam. Me diziam que ela tinha lancado fedicoamem, que nosso filho neo pertencia a Deus. Ele finalmente se vairu, os alhas parecia mais velhos do que deveriam, caios de arrependimento. No inverno, sai para buscar mandamentos. Leviai 3 noites. Ele esse sentiu com força. Como esse o peso daquela memória o pressionasse 8 hoje. Quando volti, a porta estava aberta, neve dentro de casa. Lia correndo, de bexo de mesa. Clara sentiu sua respiração falar, o horror esse instalando. Els viram enquanto eu estava fora. Quaimarmo es cobertores, rasgram as boncas, leveram Jackie para fora. Sua mandíbula travou, lágrimas cánidas. Disseram que ela estava infectando a linhagem de sangue. O silêncio se estende como uma lâmina faida, cortando o ar e o enterrado bexo do cidro. Diz a mim mesmo que criar-lhe silêncio. Sozinho, para que ninguém pudesse tirar, mas nada de mim. Sua voz baixo, vulnerável. Eu não paria de amá-la, mas paria de escolher o amor. Eu escolhi a sobrevivência. Clara senta-se imóvel, as mãos cerradas, lágrimas silenciosas escorrendo. Eu entendo. Sussurra ela, compartilhando sua própria dor. Bento all para ela. Eu também não vim aqui para me apeixonar. Diz Clara, como nesta day crua. Eu sou queriam lugar onde não devesse que pedir desculpas por ainda estar viva. Eles esse alheram por longo momento, nem sentimento romântico súbito, mas a compreensão simples e crua de duas pessoas que sobreviveram sendo indesejadas, que escalaram o silêncio em vez de esperança por tempo demes. Ela tira gostado de você. Diz bem após momento, com tenura. Clara sorriu fracamente. Ela fez uma filha linda. Ela era a mulher mais forte que eu já conheci. Diz Bento, a voz embargada. Clara olhou para o vestido remendado SCU Colorado. Ente ouve-me certificar de que a filha dela cresca sabendo disso. Lia esse mexano cordoeo ledo. Murmurou algo SCU sono. Bento esse levanto. Caminho de rico a porta. Peru e esse vairu. Você não precisa ficar, eu sei. Mas se você ficar, diz ele, não me div nada. Não esta aqui para dever. Responde Clara. Esto apenas aqui. Outro silencio, mas este neo doia. Acomado SEO redordilis como cobertor, espeso com coisas neo ditas, mas aquecido com algo como paz. Els neo diriam amor, ainda neo. Mas algo havia comunicado crescer no silencio entre as histórias, e nenem dos dois iria embora desta vez. O vento muda no meio de tarde, mais frio, mais cortante, sussurro de neve seus dentes, carregando presságio de perigo. Clara tinha acabado de pender cobertor para sacar, quando percebeu que o quintal estava quieto demais. O silêncio opressivo como peso no peito. Nem uma resposta. Ela largou o cobertor,
Os alhas verendo o campo com panico crescente, o coraço acelerando como cavalo selvagem, o porteo perto de linha das arvores estava berto, o panico subiu por sua garganta como bile, suffocante. Ela curu, as botas batendo no chão congelado, chamando o nome de criança com voz desesperada. Lia, ela encontra as pequenas pegadas perto, de riacho primero, depois a fita vermelha presa arbusto de espinhos, e enteo barulho de água, grito agudo de desespero que gela su sang. O coraço declara Peru, o terra puro consumindo na beira de riacho, a esse debaixo na água gelada, arrastada pela correnteza impiedosa, suas pequenas mãos tentando agarrar galho, escorregando, os ojos caios de paver. Aguenta firme, grita Clara. Jaderando o casaco, sem pensa, apenas esse movendo por instinto maternal. E água era uma lâmina de inverno, atravessando sua pele. Seu peito, sua espinha como agulhas de galo. Ela ofgao, o frio rebondo seu falego, mas continua. Suas botas formando na lama enquanto alcançava. Vem cá, meu bem, e te peguei. Lia saiku, agarrando-se enquanto Clara segurava por bikes ou dos brecos, paxando-em de rico a uma rocha semi-submersa com toda a força de seu amor. Ela empurra criança para cima, ignorando a dor seu próprio corpo. Fique aqui, seguir firme. Lia esse agro a rocha, tremendo incontrolavelmente, mas Clara, com o pé presso entre duas pedras submersas, neo conseguiu esse libertar. Ela tentou, puxu, chutu, masador dispar pelo tornozelo, subindo pela perna como fogo. Sus brecos queimavam de frio. Sua respiracao vina arquejos irregulares, o mundo girando vertigem. E última coisa que vai foi o rosto de Lia, polido e malhado, os olhos arregalados de terror. E uma onda de amor petita invadiu antes que o mundo esquecesse. Beno ouviu o grito assim que chegou ao cacibre, som que perfura sua alma como uma flecha. Ele largou o saco de suprimentos e correu sem casaco, sem arma, apenas instinto e paver puro impulsionando-o. Seguiu o rastro, suas botas esmagando a neve, o coração martelando de medo. Enteo ele esvaiu, ya salacando na rocha, Clara flutuando inerte no riacho. O terror o consumiu, mas ele entra na água sem uma palavra. A água ate suas coxas, os brecos queimando de esforço. Agarrou Clara primero, puxue contra esse com desespero, sentindo seu corpo frio como morto. Depois alcançou-lhe. Está tudo bem, murmura ele, a voz tremendo. E eu peguei vocês duas. O fogo ardia alto naquela noite, bento alimentando-o obsessivamente. Ele enrola Clara todos os cobertores secos que possuía. Tiro suas roupas malhadas com as mãos trêmulas. Nunca alhando onde neo precisava. O respiro misturado e o pânico. Sua pele era galo, seus lábios azuis, e bento a seguir perto, corpo a corpo, sussurrando com voz embargada. Fique comigo, Clara. Volte. Lia dormia por perto, quando segura agora, os dedos enrolados no zel de Clara. Beno ficou acordado a noite inteira, alimentando o fogo, esfregando calor nos membros de Clara, sussurrando as mesmas palavras repetidamente, como uma oração desesperada. Por favor, neo me deixe. Ele neo coru, mas algo sua voz se quebrou, revelando o quanto ela já significava para ele. Pela manhã, ela se mexu. Sus olhos piscaram abertos lentamente, sem foco, mas vivo es. Enteo ela ouviu. Lia, murmurou com a voz rouca, o instinto materno prevalecendo. Ela está segura, sussurra Bento, afastando o cabelo húmedo de seu rosto com ternura. Por sua calça. Clara engoliu seco, seu corpo tremendo ainda, e o neo podia deixar. E eu sei, disse ele, a voz embargada de gratidão e emoco. Você neo deixu. Sua mão tremeu ao tocar sua bochicha.
Voce salvamina filha, voce pediria temorido. Clara alu para ele porum longo tempo, os alhas caios de determinaceo, eu fare de novo. Bento inclino cabica, as lagrimas finalmente escorrendo. Por un momento, neo conseguia failure. Enteo muito suavemente. Nunca mais vi embora Clara. Neo vie por favor. Ella toco sua malfracament. Sus didos esse curvando eo retordos deli. Gesto de conexo profunda. Eu neo estava planejando. E pela primeira vez, beno neo viu apenas uma mulher que havia chegado por engano. Ele viu alguém que havia escolhido ficar, alguém que já pertence àquele lugar, eo esse o coração. Quando Clara acordou, ainda estava escuro lá fora. O fogo havia esse reduzido a brasas, lancando sombras longas e sonolentas pelas paredes de Torres. Já foi a primeira a esse mover. Ela estava sentada em silêncio ao lado de Clara, segurando uma bonica de pano em uma mão. Suas botinhas jogadas e esquecidas perto de l'era. No momento em que Clara se mexu, os hostilidade se iluminaram com alegria pura. Clara, ela exclamou, subindo na cama e envolvendo os braços ao redor dela com um abraço apertado. Você acordo? Clara ainda grog. Pisco enquanto o pequeno corpo se pressionava contra esse peito, enchendo-o de calor maternal. Meu bem. Liat esse afaz o suficiente para ojalá nos alhas, Síria e esperançosa. Você pode ser minha mãe para sempre? A mesma pergunta, a mesma vozinha. Mas desta vez Clara neo hesitou. O coração transportando de amor. Ela puxou a criança para perto novamente. Segurando-a com força, lágrimas de felicidade escorrendo. Sus braços tremiam, neo mais pelo frio, mas pelo peso de algo que ela nunca usara desejar, ser amada, ser escolhida. Sim, meu amor, se você me ceder, e eu seria. Via abrica com veemência. Como esse celeste uma promessa sagrada, e esse anno sabe o cobre ao lado dela. Clara segura como esse deves nacido para isso. O peito enchido de moco. Na porta, bento esteve em silencio. Ele tinha ouvido tudo. O coração batendo forte com uma mistura de alegria e vulnerabilidade. Neo interrompu, neo esse movu. Somente quando lhe adormecia novamente. Ele saiu para o frio, precisando de ar para processar. As estrelas acima do cacibre pescavam por trás das nuvens. A neve havia começado a cair novamente, livre, silenciosa, como se o su estivesse abençoando a terra suavemente, floco de cada vez. Depois de tempo, Clara se levanta cuidadosamente da cama, enrolou-se em mamselle e saiu para a varanda. Seus pés faziam som suaves em as de boas de madeira. Bento esteve de costas para ela, as mãos na grade, a cabica baixa, a respiracao formava nuvens pálidas, revelando a sua turbulência interna. Clara perueo lado dele. Els neo disseram nada principio, o silencio caiu de expectativa. Enteo bento pegaria, nervoso. Neo sobiam com discursos, diz ele, a voz rouca. E neo tenho muita coisa, neo como outros. Clara o observo, esperando, o coração acelerado. Neo envia aquela carta. Ele continua, virando esse para ela. Neo planeja isso para você. E eu sei, diz ela suavemente, encorajando. Bento hesitou. Sua mal subia para passar pelos cabelos, gesto nervoso que parecia estranhamente juvenil, revelando sua insegurança. Mas quando eu six você segurando ela, quando ouvi o que você disse ela esta noite, ele esse vai repar em Kerala, os alhas caios de moco crua. Eu neo tenho anis de prata ou votos de pastor. Tenho esta varanda, fogo que nem sempre fica ciso, uma cerca que ainda precisa concerto. Ele engoliu seco, o peito subindo e descendo. Mas esse o que você quer lugar para ficar. Esse o que você precisa e neo estar sozinha. Então eu tenho isso. Eu tenho isto. Eu tenho ela e eu quero ter você também.
esi vose mi permitir. O curasso declara esi apertu, lager Mr. Allegria brotando. Esue garganadoia com tudo, que aliquaria dizer. Mas tudo o que saio foi bento. Ili alhu para bixo, inserto, esperando regico, o medo visible. Ella pigo esue mal, apertando gentlemen. Eu neo quero apenas uma veranda. Dis ella, a vos tremendo de emoco. O teto o eu alguim que me deixe ficar. Sus didos apertarum os deli. Eu quero uma familia. Os alhas de bento esse entrum de algo que ili neo mostrava, a ningum ha enas, amor puro vulnerável. Atrás deles, a porta range iliasai para o frio, descalca na madeira, sus bersinhos abertos, radiant. Minha mami meu papai, elegridu. Girando circulo, rindo enquanto anito cava, essiu rasto, a inocencia illuminando a noite. No inicio, o peso de cidade mani distancia, os aceros persistence, mas clara nunca recusa ningum. Esue gentiles a conquistando carecos aos palcos. As criancas viram primero, curiosas e ansiosas, fazendo perguntas sobre planos e livros, e clara ensinelis as letras e sando carveo de pinho e restos de papel, enchendo sus alhas de maravilla. Depois viram as maies, pedindo em vos bikes por remedios para febre, tosses, sonambulismo, gratis pela cura. Depois, homens mais velos pedindo chás que aliviassem jojos doloridos. Ningua mais dizia mestica com destum, diziam dona Clara, e era sincero, caio de respeto. Bento observava tudo esse desenroller com uma reverência silenciosa, orgulhoso de sua familia. Ele nunca desenvuido aos moradores da cidade, mas construía bancos do lado de fora, do cacibre e afaio fermenas para os vizinhos, sus autos falando mais que palavras. Ele ainda era homem de poucas palavras, e que lhe esteve envolvida. Enteo, sua voz se transformava em algo completamente diferente. Livre caia de fido. E hoje, sabe se riscado por nuvens amber, algo muito esperado esteve conhecendo. Els IAMS e casar, sem igreja, sem padre, apenas campo amplo coberto de grama dorada e panjado de vizinhos que antes susurravam, mas agora três meli de saído como, presença casamento, tocados pela transformação. Claire usava vestido que ela mesma costurara, de algodão macio marum, com detalhes de renda, simples mas elegante. Esse cabelo esteve trancado, com uma única pena amarrada perto de pana, como sua costumava usar, honrando suas raízes. Bento esperava de beixo do Ipe, onde viram ya dancar, nani pela primeira vez. Esse curaço batendo forte de moco, Lia caru na frente de me, carregando pequeno buque de flores silvestres e sorrindo de orilha a orilha, radiant de felicidade. As mãos de Bento tremeram quando Clara se aproximou. Ele havia lutado em guerras, segurado amigos moribundos, enfrentado canos de rifles, mas isso de exava sus jojos fracas, o mor tornando vulnerável. Els ficaram frente a frente, o vento balancando as bordas de saia de Clara, como esse abancos o momento. Eu neo tenho aenius, dis Bento como vos baixa, caia de humildade. E neo tenho nome que já significa segurança. Clara estendo a mão, pegando sua mão caljada, sentindo o calor de sua alma. Eu neo preciso de segurança, diz ela, os alhas brilhando. E eu sou preciso de lar. Os alhas de Bento brilharam com lágrimas neoderâmidas. Ela continua, como a voz clara para todos viram, emocionada. E eu costumava ser uma mulher que ninguém escolheu, uma moca ignorada, uma noiva que ninguém veio buscar. Mas hoje, ela alhu parlia, que sorri com orgulho, o coração transbordando. Hoje eu sou parte de uma família. Els esse beijaram de beixo de arvor, beijo caio de enas de espera e amor conquistado. Neo havia música, mas lia canarola algo doce enquanto o sol mergulhava atrás das colinas, pintando o sudor auro. Naquela noite, o trabalho de parto de Clara Comico,
Dor suaves crescendo am ondis der intensidade. Beno neo dormiu, endidum ledo para o outro, buscu agua. Fervu toalhas, SCU panico misturado a determinaceo. Quando o momento chegu, ele ampera SCU filio com maus que antes, so conheciam o gatilho de uma arma, agora tremendo de moco pura. Clara, com sua na testa, alhu part ele, exausta mas radiant. Ele seguro o bibi perdo, lágrimas mesue barba, sussurrando. Você neo e uma noiva por correspondência. Você e minha escola. Todos os dias. O bibi cormingo uma vez. Depois esse ananho no paido declara. Ela o seguro. O coraço enchido de amor. Pela manhã, já entra no corda na pana dos pés. Subi na cama eu ledo de mei alho com os alhas ergalados para o embrujo. Caia de admiraco. Clara soriu sonolenta. Vena can hiser, esse urmeo. Lia esse inclina gentleman e beijo a bochiche do bibi. Enteo esse viru para me. Mami, você me escolhona? Clara piscu, tocada. Ok você quer dizer-me bem? Lia toco mal do bibi. Eu neo nascid issue barriga, mas você en me escolheu como ele, como o papai escolheu você. O coraço declara esse e perducam amor infinito. Ela puxu os dois filios para sus brecos. Sim, diz ela, a voz embargada. Eu escolhi você. O papai me escolheu e agora todos nos escolhimos UNS aos outros. Ninguém fica para trás aqui. Lá fora, bento cuidava da horda. Can Orlando Bixinho. O coraço livre. O vento passava pelas flores silvestres que haviam planado e o redor do cassibra. De onde Clara estava sentada, ela,